Bonjour, je vais vous lire Roméo et Juliette de Valérie de La Rochefoucauld d'après William Shakespeare. En Italie, dans la ville de Vérone, vivent deux nobles familles qui se détestent, les Montaigu et les Capulet. Chaque jour éclate une nouvelle dispute entre les deux clans. Le prince de Vérone ne veut plus que le sang coule dans sa ville. Il ne veut plus de cette vieille haine dont on ne sait plus d'où elle vient. Il faudra malheureusement pour cela que meurent deux amoureux que les bonnes étoiles ont abandonnés. Il faudra que meurent Juliette et son Roméo, et nous aussi un peu. Le seigneur Capulet et sa femme donnent un bal ce soir dans leur palais. La salle des réjouissances est décorée d'énormes lustres qui illuminent la vaisselle d'or, les tapisseries flamboyantes, les robes de soie. Les nobles jeunes gens et jeunes filles de Vérone s'y montrent, sourient, chuchotent, crient, dansent, chantent. Parmi eux, il y a Tybalt, le neveu des Capulet, qui déteste les Montaigu plus que tout. Il surveille. Et l'on danse déjà au son de la harpe, du violon, de la trompette, de la flûte, des timbales, des cors. Tybalt ne danse pas. Il surveille. Et la brillante assistance fait un cercle autour des chevaliers les plus valeureux. Ils se pavanent et pirouettent. Des sonneries claires rappellent les batailles gagnées par leurs ancêtres. Ces chevaliers sont prêts à porter encore plus haut la gloire et la puissance des Capulets sur la ville de Vérone. Ce n'est plus une danse, c'est peut-être une déclaration de guerre. Puis, la flûte descend seule. C'est Juliette qui doit danser, en tremblant un peu, au milieu de tous ces regards fixés sur ses premiers pas. Elle ondule, fraîche comme une rivière au printemps. On ne peut que l'aimer. Et bientôt, tous les chevaliers reprennent autour d'elle leur danse guerrière. Rien ne peut arrêter leur force. Que les Montaigu se méfient. C'est dans le palais Capulet que Juliette a grandi. Elle est la seule enfant du seigneur et de dame Capulet. À la mort de son père, elle recevra tout. Son palais, sa fortune, sa gloire. Elle a aussi reçu en cadeau un cœur débordant de tendresse, un esprit agile comme l'oiseau et une beauté à faire pâlir la lune. Il lui faut donc un mari à sa hauteur. Ses parents y réfléchissent beaucoup. Elle va bientôt avoir 15 ans. Il est grand temps. C'est sa nourrice qui connaît bien son âge. Elle l'a nourri de son lait, elle l'a vu grandir, rire, pleurer, réfléchir, rêver, espérer. Vous êtes prête pour faire tomber tous les cœurs de Vérone, ma petite. Prête pour le mariage, surtout, dit dame Capulet qui entre dans la chambre. Le bal que nous donnons ce soir est déjà commencé. Dépêchez-vous d'y aller. Votre père et moi y avons invité un jeune homme qui s'appelle Paris. C'est un peu votre cousin. Il est noble, riche, beau, il nous plaît. Ce serait bien qu'il vous plaise à vous aussi. On vous marierait vite. Mais Juliette ne se sent pas prête. Elle a encore besoin de réfléchir, rêver, espérer, que tout ne soit pas joué d'avance. Sa nourrice apporte sa robe de bal, blanche et dorée, comme on apporte une cage. Et hop, Juliette fait un bond de côté. Et hop, un autre. Tu ne m'auras pas, nourrice, et le mariage non plus. La nourrice lui court après, l'attrape, lui fait glisser la robe sur le corps, la serre à la taille, au coude, à la poitrine, et la fait tourner devant le miroir. Et Juliette voit qu'elle est une fleur, une très jolie fleur. Alors, tiote princesse, voyez que vous n'êtes plus une petite fille. Va falloir danser pour se marier, hein? Vous allez voir, ça va être votre grand soir. Vous êtes légère comme la gazelle, souple comme le roseau, fraîche comme l'eau de source, rose comme la rose. On vous voit, on vous aime, et je suis fier de vous. Et patati et patata.
C'est dans le palais Montaigu que Roméo a grandi. Roméo est l'unique enfant du seigneur Montaigu. À la mort de son père, il recevra tout, son palais, sa fortune, sa gloire. Et puis, Roméo est si beau, si tendre, si vif, et toujours amoureux, surtout quand c'est impossible. Celle qu'il aime en ce moment s'appelle Rosaline, mais Rosaline a dit non. Elle préfère le couvent. Alors Roméo se languit, et il aime ça, se languir, être sombre, se désespérer. Ses amis Mercutio et Benevolio cherchent toujours à le distraire. Ce soir-là, ils mettent un masque de bal et entraînent Roméo. Roméo le rêveur, on danse ce soir chez les Capulets. Porte ce masque et viens avec nous voir toutes les belles de Vérone. Ça te réjouira. Danser, je ne puis, mon cœur est trop lourd, la nuit habite mon âme. Oh. Taratata, profitons-en joyeusement sans nous faire remarquer. Non, c'est trop dangereux. Si l'on voit un Montaigu et ses amis chez les Capulets, on nous tuera. Taratata, on ne nous reconnaîtra pas. Allez! Mercutio, Benevolio et Roméo entrent, masqués chez les Capulets, dans le flot des invités. Ils se faufilent au beau milieu de la danse des chevaliers. Tybalt, lui, ne danse pas, il surveille. Et voici le moment tant attendu. Tous se mettent en cercle. Au milieu, seule Juliette danse, elle est légère comme la gazelle, souple comme le roseau, fraîche comme la source. Derrière son masque, Roméo ne respire plus. Il est foudroyé. Il voit un bijou, une colombe, une merveille danser. Il oublie tout, toute prudence. De sa vie, Roméo n'a rien vu d'aussi joli. Lorsque les invités se remettent à danser, il se joint à eux. C'est un menuet où l'on passe d'un cavalier à l'autre. On se fait la révérence, on se prend une main, puis l'autre, puis les deux. On avance, on recule, on tourne autour de l'autre, pas chassé, au cavalier suivant. C'est là que Roméo touche la main de Juliette, la serre très fort, lui fait des yeux de flamme à travers son masque. Voilà Roméo seul dans la nuit. Le bal est maintenant fini. Roméo a fui le palais Capulet. Il a le cœur en feu et l'esprit qui chavire. Il l'a embrassée. Oui. Entre deux danses, il s'est approché tout doucement de Juliette qui se reposait. Il lui a pris la main et l'a attirée. Pardon de vous toucher la main. Pour me faire pardonner, je suis prêt à vous dire une supplique en forme de baiser. Il n'y a rien à pardonner, beau chevalier. Si vous ne recevez mon pardon, je n'ai plus d'honneur. Alors faisons avec nos mains ce que nous ne pouvons faire avec nos bouches, et gardons nos bouches pour la prière. Mais Roméo a pris les mains et la bouche. Roméo a embrassé Juliette. Il y a de cela 400 ans et on en parle encore. Puis son masque est tombé. Tybalt était là. Roméo a dû fuir. Fuir alors que son amour est derrière les murs du palais Capulet. Juliette est l'héritière du clan ennemi, oui. Mais Roméo est Roméo, et il préfère mourir près de Juliette que de vivre sans elle. Il regarde le mur. Il l'escalade. Il saute, le jardin frémit. Grâce à la nuit qui le cache, il se glisse jusqu'au palais. Sur un des murs sombres jaillit un balcon de lumière, comme un bateau arrêté en plein vol. Juliette y apparaît, c'est elle. Elle soupire. Elle sait, et son soupir s'appelle Roméo. Roméo, oh, pourquoi es-tu un Montaigu? Oublie ton nom et emporte-moi. Roméo croit s'envoler. A-t-il bien entendu? Juliette l'aime d'amour vrai. Belle,
Oublie mon nom, appelle-moi amour, et je t'emporterai dans nos étoiles. Qui me parle? Qui a volé mon secret? C'est le secret lui-même. Donne-moi ton souffle, ta parole et ton cœur, et j'en ferai ma vie. Juliette a déjà peur que Roméo ne l'oublie. Roméo a déjà peur que tout ceci ne soit qu'un rêve. Juliette, penchée comme vers une source, et Roméo, sur la pointe des pieds, se réclame et s'offre l'éternel amour. Ils se sont reconnus. C'est toi, ma belle, pour l'éternité. C'est toi l'unique que j'attendais. Nous irons au paradis du grand amour. Nous l'avons trouvé. Tu me l'offres et je te le donne. Il nous enivre et nous oublions tout. Cette joie unique nous tord le cœur. Nous nous envolons et, parfois fatigués de tant ressentir d'amour, nous atterrissons pour nous envoler encore plus haut. Cet amour est dangereux. C'est encore mieux. Ils se promettent de se marier. Vite, vite, et en secret. Vite, vite, et en secret. À l'aube, Roméo court au monastère. Il faut que son ami moine l'entende. Il entre chez le frère Laurence comme une tempête. « Si je ne suis pas marié dans 1 heure à la belle Juliette, je me tue !» Le frère Laurence aime beaucoup Roméo, mais là, il réfléchit. Ce mariage pourrait sans doute réconcilier les deux familles. Il faut porter un message à la nourrice de Juliette, et bientôt, par une porte secrète, Juliette arrive. Au premier rayon du matin, dans une cellule du couvent, frère Laurence prononce les paroles sacrées. « Roméo Montaigu, voulez-vous prendre pour épouse Juliette Capulet ici présente, pour l'aimer fidèlement tout au long de votre vie, dans la prospérité ou la pauvreté, dans le bonheur ou le malheur ? Juliette Capulet, voulez-vous prendre pour époux Roméo Montaigu ici présent, pour l'aimer fidèlement tout au long de votre vie ?» Leur oui à tous les deux a résonné. Et le malheur est si vite arrivé. Le cœur et l'esprit remplis de son mariage et de ses promesses, Juliette a envie de danser dans les rues de Vérone. Mais sa chère nourrice l'attend par une porte de côté. Toutes deux sont prudemment rentrées. Le cœur et l'esprit remplis de son mariage et de ses promesses, Roméo danse dans les rues de Vérone et tombe sur son nouveau cousin Tybalt, l'enragé, qui vient de provoquer Mercutio. Roméo tente de protéger son ami, mais le duel est déjà lancé. Tybalt tue Mercutio. Puis il vient sur Roméo. « Misérable gamin, maintenant c'est à toi d'aller rejoindre Mercutio dans la mort. » Roméo ne se contient plus. Son épée sort du fourreau, il doit se battre, il doit venger Mercutio. Roméo tournoie, danse, saute, bondit, se tord, frôle la mort, se lance contre Tybalt. Il n'y a plus que les épées qui fendent l'air, que les lames qui brillent. Il n'y a plus ni ciel ni terre, il n'y a que la folie de la vengeance. Tue, tue, fais couler ce sang, fais mourir ce cœur. Mais fais-le en dansant. C'est la valse de la mort entre Roméo et Tybalt, plein de haine. Roméo pointe et plonge son épée dans le cœur de ce cousin de malheur. Tybalt meurt. Fuis, Roméo. Si les gardes te trouvent, la justice te condamnera à mort. Roméo fuit. Le prince de Vérone arrive et la justice avec lui. Benevolio explique. Roméo n'est pas coupable. Mais le prince ne veut plus écouter. Il bannit Roméo. Jamais plus il ne pourra poser les pieds dans Vérone. Un Capulet est mort, et la mort frappe sur les tambours. Un cortège de pleureuses marche derrière le corps refroidi de Tybalt, exposé sur un char recouvert de velours noir, dans les rues où il a semé la haine. Mais dans Vérone en deuil, il est un cœur plus désespéré que les autres. Roméo est banni, et le cœur de Juliette aussi. Avant que Roméo ne doive fuir Vérone,
La nourrice a organisé, chère nourrice, un premier et dernier rendez-vous d'amour entre les jeunes mariés. Grâce à des cordes accrochées au balcon, Roméo a pu monter dans la chambre de Juliette. Ils se sont aimés magnifiquement, délicieusement, mais la nuit s'achève. Veux-tu partir? Ce n'est pas encore le jour. Je dois partir et vivre, ou rester et mourir. Roméo descend du balcon. Ils se séparent comme on déchire un tissu fragile. Juliette entend des coups derrière sa porte. C'est sa mère, Dame Capulet, qui vient lui annoncer une très bonne nouvelle. Pour vous consoler rapidement de la mort de votre cousin Tybalt, que vous pleurez tant, votre père et moi avons décidé de vous marier demain au comte Paris, que vous avez vu au bal, et qui vous plaît sûrement. Juliette croit tomber dans un trou. Elle refuse. Son père est furieux. Mais veuillez exercer vos jolis mollets pour vous rendre jeudi avec Paris à l'église Saint-Pierre. Sinon, c'est sur un chariot de supplice que je vous y porterai. Hors d'ici, charogne blafarde, roulure, figure de carême. Juliette ne sait plus que faire. Elle court chez le frère Laurence et lui raconte le tout, un couteau à la main, prête à se tuer plutôt que d'être infidèle à Roméo. Frère Laurence réfléchit puis dit « Puisque vous n'avez peur de rien, voici une fiole contenant un breuvage terrible. Buvez ceci ce soir. Le liquide arrêtera votre cœur et vous fera passer pour morte. On vous mettra au tombeau. Vous vous réveillerez 48 heures après. Roméo recevra un message lui expliquant tout. Il devra simplement attendre votre réveil pour vous emporter en secret. Vous attendrez une aube nouvelle pour faire éclater votre amour. Hélas, 3 fois hélas, le messager qui devait prévenir Roméo n'a pu entrer dans la ville où il était caché. Toutes les portes étaient fermées à cause d'une épidémie de choléra. Hélas, 3 fois hélas. Le serviteur de Roméo a entendu parler de la mort de Juliette, car on en parlait de ville en ville, de rue en rue, au coin des portes. Et ce serviteur annonça la fausse nouvelle à Roméo. Roméo se fait faire un poison. Il éperonne son cheval jusqu'au tombeau de Juliette. Chevalier de douleur, il galope sur des terres de nuit, et l'ombre de la mort aux ailes décharnées se déploie derrière lui. Dans le caveau obscur, il entre. Armé d'une pique, il ouvre le cercueil. Il prend sa torche et l'approche du visage de Juliette. La mort, qui a sucé le miel de ton haleine, n'a pas encore eu prise sur ta beauté. Oh, Juliette chérie, pourquoi es-tu si belle encore? Dois-je croire que l'impalpable mort serait amoureuse, que ce monstre honni et décharné te garde dans le noir pour que tu sois sa maîtresse? Par crainte de cela, je veux rester près de toi et jamais, du palais de cette nuit obscure, jamais ne ressortir. Roméo prend le poison. Je bois à notre amour. Le poison envahit son corps, fige tout son sang et son amour pour l'éternité. Aux pieds de Juliette, Roméo tombe. Juliette ouvre les yeux. Roméo est-il là? Oui, mais sans vie. Un reflet de verre dans sa main. Juliette voit la bouteille vide du poison et elle comprend. Roméo l'a crue morte. Il a voulu la rejoindre. Il lui montre l'exemple. Mais il n'y a plus de poison et elle entend des pas. Vite, avant qu'on ne l'en empêche. L'épée de Roméo est dans son fourreau. Elle la saisit et se l'enfonce dans le cœur. Devant leurs enfants morts, les Montaigu et les Capulet se sont réconciliés.
Pour les admirer encore, ils les ont sculptés avec de l'or fin pour ne jamais oublier. Voilà, c'était Roméo et Juliette de Valérie de La Rochefoucauld d'après William Shakespeare aux éditions Didier Jeunesse.